nigo balinsi ya morokerio ya Baibuli. Waitere yo mwancho muri kutasene kyandeze TV n'ikinde kinimo kwarigane yo morobiro bo mo kusengo aseri tukoria rero asebono twatare wika ase ekisemo kyanyakwe iyo gotoka kituzi cha South Kisi County asebono nteterero nkorantere mu subati sengo omongina kabisa sengo oyibono wake randa okorosi birogo okorosi kimesa okorosi yani ebitanda ebintu byonsi yobona amanyaka ibuna carpenter ibo mwacho buri gukora itima onyara gutugwasya aigandi TV sense moye mitandao asogotunyera buna sense media Facebook okina ndizi TV news digital kwegaga alikinsamo cha YouTube no turi buna ndizi TV news nabo yigo mtandao website yana www.ndizitv.net abuno gotonyora kigema ibona kwariga niribene tunyare ko kumanya nawe wasemya amange igoro ijyo mu hosting obwe tukolia rero kirangire gekeke kaiga imwa atumanye ereningo ngiga ngaitore emirime ya yemereri anyara no wakera nayo kagose nkorose na bintu binde igo bona kware kiba tubasogosuka NBC TV obwansugo mugusi ereterane Dorcas kema babo boirire biya ya marasana chesa muri tankor kwa chosu ni kwambuka nyangweso ase biashara biyane manyekaine bona good Samaritan Rombo ati biashara biyane aiga se kiro ya nakora na bayiroro emyaka etane berege sanjaka aiga se yankonyire sana kina chiete gwetu gutananga nje no mugira bono tindi gokaragasie na bonye anjete na ndo no isa kondigereria bangina bange bari kororoka na bunaje na kororoka na bunaje lakini nyi anjete ase nje no korusie besa kagora kende aiga se koratiga kwata indi kwachagete mirime ya chagete 2017 nani wachagete kinyukianda nani wachagete okarega chagete umuntu kayakorire no mugakone karasira kaira libage ko yakora igongo amanyete kera karasira ya nanye manyete atiga nare korra buna ko pima ono karasira ngatigara na abana ngasinyuki ngokora lakini rende na chitengeru ngacha no bono koro geti bono mete na boko ligera inkoro na nani ngokoro geti sine skuru wachete skuru na chieta ke lakini karoro na chaka konyora abana ekabombo sigo nkairana nkairana ngachaka wachete skuru ye bikorose na chite nyaore mwako yomo kasoma theory bono nkanywa mundu chabangina to kunywa mugwa ngatige gasi one karo mugaga ngenda ya chasira karanga mbuya ali sina atigirije nyibwatero kabisa ngorinde naraje gendera iriwe kere bono mpaka bono iga yankonyirisa ekere kwale gukina riri kwale ngo mwana ngwa gwate kere nyari go kwa igase yikayo mu carpenter ya na bwata lakini ekara na chagete ko gende skuru ye tata gandengi gasi ne bwate chibesa kendo ore mereri no musubati ore mereri oje kore usiko yakora nabo konya kwanyorire ebesa ne baterie yo bisitu no toga nikora bamo lakini etegenne nyore besa yo kwege omete buna botambe tarorire nga egasi yega maene sekero kuri no nyakwa iga egasi yabange nabasacha awocha banyakora ngaki abete kanyarikana akagosege tokore asomera mangana yega ega ari gontebinga guchimotwe na begasi no abasacha batayanje ucho konyora nge karo chinga kichiri bagorire se ndomba chiko kwanye bintu bija kogenda chiobisi abo konyora nga aje bono gwatiga iro mbona gochotori chibese chiake yake chiko gokonya ikagera ngatwaro mo akero kurigererie egasi yao naki okorobo asense moya basacha naki ba okoira abasacha mono na buchi customer chiana ana nebuna bone gitandike omugako yo nero pime kai taje tuko pimia baga customers ko jagese gitande oyo nero pime te gitande nero manyane gitande tigo wono na bampimeti na baisa ne getengo mungu ngo ikaro chigitande ni wanga yo kunyora chikastomers chengo kwenda chikastomers ko chikwari kiwo se chiwo chiro chino ole sikogege customer tindi go chirigia mono go chigo cha chioka
na ande nimbwata basani bono karongo na korosi kana ibe kasika bacha bango moyo nga ikikira kineki ya kwarose kineki ya bako yando bata yumusani nga emesa ni rasegetengiya etandangira rasegetekiya ugocha na rochiore to yonde mwanyoranga kuna gocha bali igo bitebire skana ebe kokorosi so bwate mokonyo nde mokubwate ekaro bya bwe gasi ya buchire bya pimirwe binge gocha ande na mento yo mobwate lakini nayo mono ninje ngokora. Okay. Okay. Tuyakigimo mwancho murigire oroche ngabono abangena abasubati abanyaruka berure basoire bono gukora emirimo eri etakagiri gose basubati mbanyare omete akarento aroche ngabasubati mbanyare ku mukino ni bawo kune lakini ndoche boniga omosubati Josephine gose mongera Josephine roche nga awate randa proper tadi konya kusoka tadi konya koranga sigire taki amate ya ero ya irete ngane yege kerebono omete bor mugako ero gosegetire gwachire tato mino ogwachire nake abanyakinyoro baraba irete ngane kere watagite bono korose gitebira kero na chagite gochaiga ko birosia mbabete bakongito moyo bateba nga oyu ta uchi kunyara gasi yeye ta ko yenyara lakini tinche tiko kumoyo kateba nti tigangende singe junche nagenda nekerengera likiane nayo bayende kore ngana no wanja kwana ngana kuburia sai nganya sai ngachi semiru ngaini menyero obogimobo nande gasi nyanja ekero nonye nabwate machine ekero nonye kuburia chiba gochese nkoranderwa bantu bateba gasi eta ko yenyara lakini boniga abagaka abange nabo bakongoko bokonga gasi yawo nengije nande nonyanje nande nengiyo gokora igo no mbari be family bare ko kwana bobe ekaro bagocha na bakonyoranga mbuyange enderete abana bane basomera wetere binte nande mbuya imenya igo na ko igo tege go sine mugako tigete ko igo lete ka inche na chitenga igo inche na igo lete asa arenga sekretari akiriruga ukobo akobera nje ko muntu rabaranye ngaicha bona asanga arabuzanye. Okay. Asante kimwancho muri gante teto sumye omotima ko mokeiga to kwirana tumaye kumanyana nyen umuchando ke andake agotera chinga kyare ase emirime yiga ya tubasoska emerondo TV obwansu umugusi omorobiro no mokungu stengo. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokurentera chibicha chinkiya nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Ayumwanju wegeta sini kia Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubuli yeto chinse merongibiri na nye nyoranga na bogo sonja wetera sesi miao ya kuboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ejumamosi yechitariki 5 n'esatu cy'umutinyo yigo 5 umurubiri bw'obwansu bw'esabato niguragokireye masigende kurwase kanisa ya Ogango SDA kabena intwe ase lituko lyechitariki 5 n'esatu ali kanisa ya Ogango SDA chinsa 12 cha mambia twabakaribishire mwensi abaligereria n'abategereri ba Ndizi TV litukeriga wigo abana kwaya be kanisa yiga mbalonche materabo live imeye TV ya obwanchite ya Ndizi TV Kolera mubaso yeni anwana
Chambers Malaki Mesa, Wango District, SDA Church. Toraiga singing show yoko baliga ni wajase a launch ene ye kwa ya Ugango SDA Church tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka uyo mwezi twabaliga ni. Inyuranga nime yumurubuli bwansu bwe sabato ime yubwansu bumagusi. Karibu Ugango SDA Church. Tomocha. Ase ikega imeyo moroboli bobole minobonda umirana na iche Mildred Momanyi ende litosange na ukwana mange korwa ase abanyakyombe boko igama self help group abagotoka imeya masongo igobona ko igole nabwo bakwane nande ase tukula rero nigo twabeire to gusanga igoro ya akero su process gusekero kwende gitambukiro kende korwa somongo amatoke ama marabuani ayonsi na to gusanga ase naro gukomera naro ende tusange na ukwana mange nase age bintu nyako batokora nigo byatwaire obosi korwono wabona gwatebya bupita gwatabiriri toke ngatiye bintu birimo gukora value addition kanya gutare bintu binde kutokunya gutara ngora iga tukigaria asengo tukomera bagina ga na rura bangina kigima baitomete gukora amangana y'uburimi. Yes, bono ekero twaro siri bintu ebyo ntubwate none chikarati uchikora turi value addition ekene nero ende lyo ochiko yakaba gukubagori anya taringia tubase kubagori tigango ndako igwera toyuwose nero tubotame ngo batayinga naro rero tetukumayango senga nero nero ngoliye gusamba igo yarure liko igo bono kera nsambe tora bo murigere lyone tigaturanye iwango nero ama ina nero Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Chumuri yangu kwa ike nanga sentunda ya kabere me yumuro bidogo mo kungustengo ase tukolera twatarwike chiro ya nyakwae ase bantu karoche omongi na tegima akale waka eranda kabisa ndo chakorosi bitanda ndo shenero batire binte byosiga ebirogo moroche ga nero rosati ibono matire tete turakwana nayo mubwigati yechi customer chira bereka okolera emirimo nande to egese twanyora nga egitanda kya yakire kuye ehe boire betatu Koire bya kabisa hasa madito na kikoro sama era benso kama migiro omonge no yo ne fundi ya ne sama tukamange na chitaka ndo serike rogo gai kuna acha ene kana bitanda na bwate nkiri koro karona cyancha sisi abasi ya so 4x6 abana acha kama pimige tana kina achire kuyi chinse ganga akire sinye mambyo ntebwe chinse iga ekara akira ngia kuyi na achira nyole kieri bona kina achire kuyi chinse chinse okay na kimerimo yae abire ganga ko basore lakini bya ko basibiro omonge no yo sapanda mwana nyomba ga akire ngendo ko chimesa ebirogo bakabona ite step yegetanda nina nyarego kondo bintiga sama tukama. Okay. Asante kigima asante kigima. Mwanchu murigeria oyo urembeo no yomo egachichi customer chinyingi chomongi na Josephine oyibona abereka okolera emirimo Josephine naki okunyara go balance gati ye family neganse yiga familia nabo konyoranga kubuka mambi ento buna saa 11 na busa nasibye bintu nakama namyokia mabera asigete gotaria igoka ntegemera namyokia mabera nkoirana nesibi na chai natiga omukori gasio ko tuchinsia okondiseria ng'ombe ko ya machi enje na chai kana cha kubange gasi igobona itari ero gasio ko kwara inga egasi endo kwara no burimi ni mbwate ke ticha sinye ni korenta ndai gachinosi che sukuma isatu chuma ina kore ni bwata mabera ngoira chirita isano rogora yoteri get mambi na marago igore ndi timenyara tie yoka ya okay mateman kore ngiri tuko iganga bono naro se nemirime yega yo kwakira
ndirenko igun na rosire lakini ni nano na ndirenko igun tige anyoro customer yachire ongorie getanda ongorie meza ongorie gero oira no bitanda ibe nani jwasiri ji amendo moyonga yatiganda agenderera. Okay. Mwacho marina bagotubwate gwetera senchera ya mitandao asense moya Facebook otenye na Ndizi TV News Digital kwikagali YouTube na tere na Ndizi TV News na boigo ase mtandao we website yetu na tere na www.ndizitv.net. Mwacho murigereria ntete bona ratotenga ene pensili baba kwabeka moto ekaramu ne yake yagasi ne ronko mageria ronko pima ne una bono ngo pima iga ali sinte getugo igeri ne ronko mageria amagira arete tuko keswa na atira yagera na manyanga egende ngo pima kie ngo kera na kera na getu kai igawo ike sabo nyake ga sabo ta getigita na gero tena ina kie competition ile gatia Versace Amol na ebona rasichiriga na mona sebi roge biga metembi ache biekerero bikabikire mito oikanza kwanya wo osuti gugoro gugoro nekija lakini ebine biyamono ebigono ni ndosi komi kwenda bwango lakini kalikio muito na bwako menya bitinye tatu ana konye ningi gekogera ekekere chibesa chinge na ndi gonko birozi korengana no kugani kwa bantu korengana gaigesindi gerike kyo muito roge kwira chinga kiesengecho goika kenya rumonto bwate chibesa chinyinga amana gukunda kinyeke abako na koranga rinde kara mayeta bwato bulime okokora gakondo konyoreri kondete okonyora 500 ndete chirinkenke okora oirekero gokiaye na ndi wono raji na mo kina ki ndocho mungiro no muya na ndi tiganche ngenda muye kende wanyora na chinga kiecho na kona ko muororo igo kona koira bari biro ogo yote no muzani bacha bai ngoke kutora kere bibiane na biro ko bani kore igoro bio mu. Okay toira na asense mo ya emechando andake makonguki gwetera kerore mereme ya emechando ngoetera entege tangani ngeringa na be customer gupime gento agotebi kuyare amatukata tatigarite kogo gekora moigwana tiribuna kwa ekora gwatume kachibese kwa bwate kugekora bwange garachoyi tago chiache kuna moigwana nete kwanya gwatume kirchibese echi uchia segasi yaye eyende yakwamire gento kende nabo konyora bono buna ekaronyete nenerete ekarona arwari nabo konyora ngigasi ya na beire buna tiniko nyekera ni buna ntagete senge njoje ngwe korera gento kende nisa ko machani ndusi chibese chiga iganchire inka nchitumike osene school nchiri chiere kuira na gocha iga ko chake ibintu iko bikore ko bigasi enko igorinde nengiyere na ande nenko otabetio moremerezi ebona chiba chiganga yogocha kwa rusemete iganga yogo nayo gochweri goso kubora kwacha kwa chiba oya ambwati chikastoma sigo chweria baija bansa betenda bandetera ono barwe bago chweri bandetera na baji bese karona abaire jinati karango korera gasti baiji. Okay bono abasai mbali sikogari abasubati imbose mikiora bwae asenga ke yabona obose mindawa mboringa umusubati onde bwensi osomumura tabasa koro wecha nga gasti yago chikokora egasi negasi ichanyanja kurime yayi karanyanjire oko yakora kore rais lakini ise konyanga ngabono naro chiko chuno mungino uri abegete anga engondo in fact ndarushi anga ningu tingwe waibo onde bwensi lakini ndese njonyanje tengo chanabeka na tuwaiga na chicha bukango muzingo mu ngao uchiga Iga gasi ni gasi icho nyanja na ande gasi umara ni bwate chibese iye ni bwate chibese ekore tanda mune kekegende ndo sikuruwe ruwe eruwe ndanda muina ali tukangora mabute chinye ngore sukari ngore ne sabuni ngore tuko ndisukete nera nganu muntu grasi isiko ganyete ngabono akinya sana achandikire ndutere bintu korugoro ndi ocha we koriki okay ase ekika kimya kitano ere motu amarora onara marora ni myaka itano ere motu tagete komenta ibirogo ndo sibiri bie meito bono bibuche
na ndi mete chi machine chinde ya gochonga maguru yende kurukwa pendiso yende kurukwa ego akirangi bondi ngwaka no koboko ese ngende sina migegete abana ba migetake babiri bakoro mutigate goyo mugora ndoje ngindo ya kono chikogendera mono okay ngo iguba gotenga kupiga randa Nkoro kio kongora kingu ngakio wake randa paka yanyorosha bija kabisa kupiga randa huko okocha kyumo yogo seno no sogeta buno oyo ganda wasetiga oino moyo oyo no moyo randa bono osome kire kurwa ocha bono kupiga randa okochikatereri kabisa toroji bono nyosukiga okome kishonga omusigie nyama mbake bayira berakini boneje yara ikire kuraba ingonye ira gochimoine gosarika bono karukwa kire kabisa ekoterera bono kwatendo tokuruke sanpepe wasisike kabisa paka yara basi kwa mana gochaka gwakirani bwatani ko ukora gwakirani bono aiga magora ya na yaki useme chonge yendo chetimeti usema gora na kwanderego me chonge ne yaki bono amarida dirende akaira kekerogo ese kenegetana na yegetana bono nkonyaro swali paka abo maro kabisa tie kwaraiga gato gwa kisan pepa ndo kisan pepa aterere bono nchora isa konge ngakirande yo kakona nchenda kara igera de kwate ngara egereje yenere tu merita egera kara igu jirende ko yaro rero weke ikense okubeka kabisa usigatere njengwa rango bwat kora oko kanera nyore yabe ora nyore yabe sai kara igunge se tara teli kwaro gogo ikango ile sukuru amatuka mange omana kubwata bona mwancho murigeria aiga no tuwikiria umwere gwe borobere gwe pindi kyumbo kunguste ngotoro chenga egase ya asenche negase nkonkorenda asere igawaka eranda kabisa igobona tumira ne weekend eretria ne dorikaske muma toro borigere obieme yandizi TV na bo waso wo mo gusi